Bonjour. Alors, on a vu les types d'activités. Alors, entre les cellules immunocompétentes ou bien les cellules immunitaires. Alors, les types d'activités pléiotropes, redondantes. Alors, la synergie, l'antagoniste. Mais les types هذوما des activités ماشي دائما suffisantes. C'est-à-dire ماشي دائما كافيين. Donc, مثلا غير هذه درسل هذه وصافي. Non. بعض المرات كنلقاو هاد لا سيلول هذه باغ اكزومبل غادرسل دي سيتوكين هاد لا سيلول هذه باش هاد لا سيلول هذه تعاود درسل هذه دي سيتوكين باش هذه تفيق ودرسل دي سيتوكين اخر من نوع اخر اللي ما كانوش عندها ديجا كتسمى لاكتيفاسيون اون كاسكاد. لاكتيفاسيون اون كاسكاد تو سامبلومون هي هذه. Donc l'activation en cascade entre les cellules immunocompétentes ou bien les cellules immunitaires. Alors on a le TH, les cytokines ou bien va libérer des cytokines, l'interféron gamma, qui est l'interféron gamma. C'est pas la peine de retenir ça, mais باش تفهموا صافي. Donc va libérer l'interleukine au macrophage. Les macrophages va libérer l'interleukine 12 à le TH. Ouais, le TH tout simplement, c'est le TH. Alors le TH est capable de libérer des molécules اللي ما كانش قادر يعمل لهم لا ليبراسيون من قبل مي دابا grâce à l'activation en cascade ولا قادر انه يليبيري des interférons, les interférons gamma, le TNF, l'interleukine 2 pardon. Alors fonctionne en cascade. Cette fonctionnalité, ce qu'on appelle la fonction en cascade pour prendre un profil particulier باش يولي عنده واحد البروفيل بارتيكولي اللي قادر انه يليبيري هادوما مي في الحاله اللي قبل هنا ما كانتش قادره انها تليبيري هاد لي سيتوكين هادوما بفضل لاكتيفاسيون اون كاسكاد ستادير متسلسله دونك ولات قادره انها تاخذ واحد البروفيل sont capables de prendre un profil particulier et sécréter des cytokines spécifiques. Donc tout simplement احنا دابا كنهضروا على دي سيتوكين دونك كيلكو اكزامبل ou bien plusieurs familles de cytokines ديجا دائما كنعاود لكم لي زيكزامبل دي سيتوكين باش تعقلوا عليهم. الوغ هادوما هما لي بليز امبورطونط دونك غير حاول يعني بحال لو تي ان اف الفا. الوغ لي انترفيرون لي انترلوكين باردون في الاول لي انترلوكين. الوغ الانترلوكين كاين الانترلوكين 1 بليزيور انترلوكين الانترلوكين 1 الانترلوكين 2 الانترلوكين 6. الوغ الانترلوكين 1 والانترلوكين 2 والانترلوكين 6 ما نشوفوا بعض الادوار ديالهم دونك il faut retenir ça. الوغ les interférons, les interleukines, les interférons alpha et bêta, les facteurs de croissance hématopoïétique اللي كيتسموا les CSF, les facteurs de stimulation de colonies هضرنا عليهم في les sécrétions des macrophages عقلتوا عليهم. دونك agir sur l'hématopoïèse c'est-à-dire كيمشيو l'hématopoïèse دونك هادوما واش عندهم الرول سيستيميك ou bien local. alors le rôle ديالهم هو سيستيميك كيمشيو حتى l'hématopoïèse par exemple commander l'hématopoïèse دونك يطلبوا من l'hématopoïèse انه par exemple pour produire un type de cellule spécifique par exemple حنا محتاجين دابا les PNN ou bien les macrophages. donc c'est ça les CSF هادوما هما لي بليز امبورطونط اللي تعقلوا عليهم صافي. لو تي ان اف الفا لو تي ان اف الفا عييت نعاودو هذا مي دابا عاوتاني نعاودو لو رول ديالو. شنو هو لو تي ان اف الفا؟ لو تي ان اف الفا ليبيري عنده واحد لو رول تو سامبلومون اما سيتوتوكسيك يا اما تو سامبلومون عنده واحد لو رول بور اكتيفي les cellules endothéliales. Activer les cellules endothéliales pour se rétracter. شنو la migration des macrophages؟ شنو بأن les macrophages libérer le TNF alpha باش يعمل لنا واحد لو رول اللي هو local tout simplement. c'est-à-dire واحد لو رول لوكال تما اللي باش ياكتيفي لنا لي سيلول اندوتيليال باش يتفرقوا باش يخلوا لي سيلول الاخرين انهم يدخلوا دونك اوغمونت لا بيرميابيليتي فاسكولير. الوغ سا دونك ها هو انا عندي مجموعه لي رول ديالو ها هما كاملين. لو تي ان اف الفا اكتيفي لي سيلول اندوتيليال دونك اوغمونطاسيون دو لا بيرميابيليتي فاسكولير عنده واحد ليفي سيتوتوكسيك واكتيفي لا فوا دي كاسباز. عاقلين على لو تي ان اف الفا فيش شنو عاوتاني هاد لو رول هذا اللي افي سيتوتوكسيك واكتيفي لا فوا دي كاسباز شنو في لي سيلول انكا. alors les cellules انكا tout simplement sont capables de libérer le TNF alpha. le TNF alpha قلنا كاين البيرفورين والغورونزيم اذا عقلتوا لو سيستم بيرفورين غورونزيم يمكن لا دليبيريه باش بور تيي لا سيلول سيبل ou bien pour la lise cellulaire وتقدر tout simplement de libérer عاوتاني le TNF alpha وتقدر تاكتيفي la voie des caspases parce qu'ils ont des récepteurs pour des ligands pour les récepteurs de la voie des caspases qui activent la voie des caspases les cellules INCA. alors un effet cytotoxique activer les cellules endothéliales augmente la perméabilité vasculaire, activer la voie des caspases, donc c'est ça le TNF alpha. Alors en général هاد les cytokines tout simplement en général كاين اللي عنده le rôle systémique ou كاين اللي عنده واحد le rôle local.
صافي كاين اللي عنده لو رول سيستيميك ها هما. دونك هاد لي سيتوكين اون جينيرال برينسيبالمون سيكريتي باغ لي ماكروفاج. دونك لي ماكروفاج سيكريتي هاديك لي سيتوكين كما شفنا في لا بارتي ديال لي ماكروفاج. الوغ باغ اكزومبل عندنا الانترلوكين 1 لو تي ان اف الفا الانترلوكين 6 هادو هما كيلكو اكزومبل. دونك شنو قلنا لو تي ان اف الفا؟ دونك لو تي ان اف الفا تو سامبلومون بعد هادوما كاملين لي سيتوكين بصفه عامه كيلعب واحد لو رول فوندامونتال دون لانفلاماسيون. ملي كيكون عندنا ديك لانفلاماسيون في ديك لي تيسي انفيكتي دونك تما كيلعب واحد لو رول امبورطون. دونك فحال لو تي ان اف الفا كيعمل واحد لو رول لوكال تما كيعمل واحد لو رول تما في ديك البلاصه. دونك كياكتيفي لي سيلول اندوتيليال بور سو ريتراكت ou bien pour augmenter la perméabilité vasculaire. Alors l'interleukine 1 ou l'interleukine 6 غنشوفوا واحد الدور ديالهم مهم كيديروا واحد الدور سيستيميك. واحد الدور سيستيميك دونك انهم كيمشيو لو فوا. دونك ديك لو فوا هذاك كيمشيو حتى لو فوا باش ياكتيفيو واحد النوع د لا سيلول انه يتنتج. دونك غنشوفوا هذا النوع باغ لا سويت. دونك نتوما كل مره عقلوا على واحد الانترلوكين والدور ديالو صافي. لي سي اس اف تو سامبلومون ils ont un rôle important dans l'hématopoïèse ou dans les cellules hématopoïétiques. دونك باغ اكزومبل علاش كنقول انا عقلوا شويه؟ لانه باغ اكزومبل يقدر يجيك شنو هو لو تي ان اف الفا وبسيط وساهل وعنده واحد الدور مهم في كيلكو فينومين. الوغ سي ان سيتوكين في البدايه هو سيتوكين كيعمل لنا لاكتيفاسيون دي سيلول اندوتيليال pour se rétracte augmenter ce qui permettre ou bien ce qui va entraîner l'augmentation de la perméabilité vasculaire. Alors باش يجيو ديك لي سيلول immunocompétentes الفازوديلاتاسيون عنده واحد ليفي سيتوتوكسيك activer la voie des caspase ainsi de suite. Alors c'est le TNF alpha. Alors en effet, un l'effet tout simplement. Donc c'est pas la peine de la partie هذه. Mais عقلوري par exemple كنهضروا على les interleukines. Alors عندهم واحد le rôle systémique. عقلوا الإخوان. Les interleukines عندهم واحد le rôle systémique. Le TNF alpha عنده واحد le rôle local. Les CSF عندهم un rôle systémique. Donc tout simplement. الوغ هما كاملين صافي هما لي زانترلوكين شنا عندهم واحد لو رول سيستيميك قلنا يمشيو يجيريو في يمشيو ياجيو باردون في لو فوا. دونك غنشوفوا بان الانترلوكين 1 و الانترلوكين 6 هاي جاي الهضره عليهم. دونك لو سي اس اف تو سامبلومون سي le facteur de stimulation de colonie agir sur l'hématopoïèse. Le TNF alpha agir pour activer il a un rôle tout simplement local. Donc c'est ça هما les principes. هضرنا على les interleukines le TNF alpha les CSF. بقى هذا الرابع لي زانترفيرون الفا اي بيتا. الانترفيرون الفا اي بيتا ما كنهضروش عليهم بزاف مي عندهم واحد لو رول حتى هما. دونك اكتيفي لي ماكروفاج اي اوغمونت ليكسبريسيون دي موليكول دو سي ام اش. الوغ سي سا اكتيفي لي ماكروفاج. دونك عقلوا على هادي. دونك تو سامبلومون هاد الوثيقه هادي اللي كيتسائل مع بالو. دونك عملنا واحد الدراسه على لي ريسبتور اللي كيستقبلوا هاد اللي كيكونوا لا سيلول وكيستقبلوا ديك لي زانترلوكين اللي كيترسلوا. دونك كاين واحد لا سيلول اللي كترسل الانترلوكين السيتوكين بصفه عامه. كاين واحد لا سيلول كترسل السيتوكين قلنا كتسمى لي سيلول ايميتريس. واحد لا سيلول اللي كتستقبل ريسبتريس. الوغ ديك لا سيلول ريسبتريس عندها واحد الريسبتور بور الانترلوكين او بيان بور لو سيتوكين بصفه عامه. دونك خدينا واحد النموذج ولا واحد المثال ان اكزامبل بروندر ان اكزامبل تو سامبلومون دي سيتوكين اللي هو الانترلوكين 2. دونك الدراسات ديالنا كلها كرسناها لهاد الانترلوكين هذا 2 درسنا له لي ريسبتور ديالو. دونك سي سا. دونك لا ريسبتور دو الانترلوكين 2 a été à la base de l'étude de la classification des récepteurs. Alors les chimiokines. Alors les chimiokines tout simplement. شنو هما لي chimiokines? Les chimiokines ce sont des cytokines. Alors c'est la famille la plus importante des cytokines. Ou bien ce sont des cytokines. Ce sont des cytokines tout simplement. Alors les effets de chimiotactisme. Alors عقلوا عليها هادي. Donc ce sont des cytokines qui ont ou bien ayant un effet de chimiotactisme tout simplement, c'est-à-dire le déplacement كيف ما شفنا في la migration في la partie de la migration des macrophages, c'est-à-dire tout simplement qu'elle libère des chimiokines pour la migration باش pour l'attraction des cellules immunocompétentes si vous voulez ou bien des cellules immunitaires. Alors شنو هما هاد les cellules immunitaires اللي كنعملوا لهم l'attraction؟ هما les cellules NK, les PNE, les macrophages, les PNN. Alors chimio attraction de هاد النوع هادو هاد les cellules. Donc ce sont des cytokines tout simplement ayant un effet de chimiotactisme, c'est-à-dire le déplacement concernant la migration tout simplement des cellules immunocompétentes, c'est-à-dire chimio attraction des cellules NK, les PNN, les macrophages. عطي شي مثال وانت صايب petite définition ديالك. Le système du complément. Le système du complément c'est important, c'est fondamental. Donc احنا فين واصلين دابا؟ فين كنقراو دابا؟
Donc شنو les organes du système immunitaire, les cellules du système immunitaire. دابا حنا في les molécules. Les organes du système immunitaire ou les cellules et les molécules شنو هو الدور ديالهم؟ ليش كيصلحوا اصلا؟ pour attaquer tout simplement l'antigène. هما لي سيلول دونك اي حاجه كنشوفوا جميع لي موليكول دي سيستيم ايمونيتير اللي كياتاكيو لونتيجين وكنعطيو الانواع ديالهم. شنا لونتيكور تا هو كيعمل الدور ديالو، نوتراليزاسيون تا هو، لوبسونيزاسيون ديالو تو سامبلومون، وقلنا بانه كيتنتج باغ لي بلاسموسيت اللي هما كانوا في الاصل لي سيلول بي. تو سامبلومون شنا لي شيميوكين، شنا لي سيتوكين، تا هما الادوار ديالهم سوسون تا هما دي موليكول اللي عندهم دور. كاين اللي عنده دور سيتوتوكسيك، كاين اللي كيمشي اكتيفي شي حاجه باش تعمل لنا الدور سيتوتوكسيك، كل واحد وشنو الدور ديالو. دونك دابا غندوزو نهاد رابع تو سامبلومون لو كاتريام molécule du système immunitaire, ce qu'on appelle le système du complément. Le système du complément, ce sont des molécules, ce sont des protéines. C'est une famille des protéines. علاش تسمى سيستم؟ لانه فيه بزاف دي بروتين. فاشي مثلا نقولوا له تي ان اف الفا عنده واحد الدور ولا لا، سي اون فامي كتشتغل اون كاسكاد. عقلتوا على لاكتيفاسيون اون كاسكاد ياك؟ اون كاسكاد انزيماتيك. il agissent en cascade enzymatique. كاين شي امور اللي كنسطر عليها شويه، دونك هذه خصك ضروري تذكرها في لو ديفينيسيون. اذا جاك لا ديفينيسيون باردون ضروري il agissent en cascade enzymatique، كيشتغلوا اون كاسكاد. ce sont majoritairement اغلبيه فيهم produire dans le foie، تنتجوا في الكبد. الوغ اوبسونيزاسيون من الادوار ديالهم تو سامبلومون لوبسونيزاسيون. غنشوفوا لو سي 3 بي من اللي جاي، دونك غندرسوا هادشي كامل. Donc on a trois voies d'activation du complément. Le système du complément qui s'agit par trois voies d'activation du système du complément. Donc les trois voies tout simplement permettent la création ou bien la formation d'un enzyme, ce qu'on appelle le C3 convertase. Ces trois voies d'activation, la voie alterne qui donc la voie classique, pardon, la voie dilectine et la voie alterne. Les trois voies d'activation, alors les trois voies d'activation, voie alterne, la voie classique, la voie dilectine. Donc نشوفوا كل واحد على حده. Donc ثلاثه بهم كيصبوا في اتجاه ان هذا لو سي 3 كونفرتاز انه يتنتج. Le C3 convertase, tout simplement, c'est un enzyme capable de cliver. عقلوا على هذا الفيرب. ما يمكنش تعوضه بشي فيرب اخر. Cliver, capable de cliver tout simplement le C3 en C3A et le C3B. Le C3A هو عبارة عن يش، donc هو c'est un anaphylatoxine. Donc les voies, on répète. Alors les voies d'activation aboutir tout simplement, aboutir à la formation d'un enzyme, ce qu'on appelle le C3 convertase. Cet enzyme capable de cliver, أنه كيقسم ولا découper, de cliver le C3 en C3A et C3B. Le C3A شنو هو؟ Le C3A c'est un anaphylatoxine. شنو كيعملوا لنا لي زانافيلاتوكسين؟ احنا غنشوفوا هادشي كامل، هذه غير كلمحه باش اننا ملي ندخلوا في داغيا ندوزو. دونك شنو كيعملوا لنا لي زانافيلاتوكسين؟ لي زانافيلاتوكسين تو سامبلومون agir sur les mastocytes, les PMP, les PNE. شنو كيعملوا لهم؟ ديغرانيولاسيون. قلنا بان لي ماستوسيت عامرين بدي غرانول، donc il est caractérisé par la présence des granules renferment des médiateurs chimiques de l'inflammation. Donc les anaphylatoxines agissent sur les mastocytes pour la dégranulation des mastocytes. Le C3B, le C3B هو عبارة عن c'est un opsonine. Alors le C3B c'est un opsonine tout simplement qui fait le C3B c'est un opsonine qui fait l'opsonisation. Alors fait l'opsonisation. Qu'est-ce que c'est que l'opsonisation? Alors غنشرحوا l'opsonisation ou bien déjà اصلا يمكن دوزناها. Donc دوزنا هاد l'opsonisation tout simplement في اول molécule du système immunitaire اللي هو l'anticorps. Donc هي l'opsonisation je pense. Oui, c'est l'opsonisation. Alors l'opsonisation les bactéries donc qui يقع لهم l'opsonisation par des anticorps et tout simplement il finit par la phagocytose des macrophages ou bien des PNN. Alors c'est ça l'opsonisation. Alors le C3B, c'est un opsonine capable d'opsoniser. C'est un opsonine, c'est-à-dire qui amène l'opsonisation. Alors باش نحطكم في صلب الموضوع. Alors on a les protéines. Alors on a dit que les systèmes du complément se forment des protéines. Alors se forment des protéines. Alors ces protéines plasmatiques, alors ces protéines, alors parmi ces protéines plasmatiques, on trouve le C3.
لو سي 3 سي ان بروتين غنبداو به هو الاول منو غتنطلق هاد العمليه هادي دو سيستم دو كومبليمون اي انه غيتكون هاد لو سيستم دونك غتنطلق من سي 3. alors s'avère la plus importante est quantité. alors le clivage de la C3 donc la C3 غيتعرض لنا لواحد الكليفاج donc va cliver tout simplement va être clivé. alors de la C3 crée des fragments donc le C3 غيوقع له الكليفاج غيعطينا دي فراغمون فحالاش دونك كري دي فراغمون اللي فيه لو سي 3 بي سي ان اوبسونين surface opsonisation surface des bactéries du complexe humain donc l'opsonisation تكلمنا على l'opsonisation alors les macrophages من بعد ملي كيعملوا l'opsonisation كيجيو les macrophages les PNN pour faire la phagocytose donc بحال هذا الشكل هذا دونك ها لو سي 3 ها وقع له لو كليفاج بحال شي مقص هنا دونك لو كليفاج دونك هاد المقص اللي هنايا دونك نياش كيرمز هاد لو سي 3 كونفيرتاز سي ان انزيم qui est capable de cliver le C3 en C3A اللي هو انافيلاتوكسين et le C3B اللي هو اوبسونين. ها لوبسونيزاسيون ها لو C3B ها هو الشكل ديالو كيف نيشان دونك هاو جينا هنا وعملنا لوبسونيزاسيون ديال هاد البكتيري دونك ملي عملنا لوبسونيزاسيون دونك par la suite vont venir des macrophages et des cellules immunocompétentes pour faire la cytotoxicité ou bien pour phagocyter cette bactérie et les bactéries vont finir par mourir. Les anaphylatoxines, شنو هو الدور ديالهم tout simplement الدور ديالهم tout simplement en général c'est de faire la dégranulation des mastocytes, des PNE et des PMB. Alors, il existe 3 voies d'activation du complément qui convergent كاملين كيصبوا في اتجاه انه يتكون لنا deux enzymes le C3 convertase et le C5 convertase ولكن قبل من C5 convertase كيتشكل بعدا le C3 convertase هو الاول. Donc, il existe 3 voies d'activation du complément qui convergent vers la production de 2 enzymes. أولا le C3 convertase qui produit l'opsonine C3B هو الشكل opsonine donc هاد l'opsonine هذا qui produit هاد le C3 هاد le C3 convertase donc qui produit l'opsonine C3B et le C5 convertase qui catalyse donc c'est pas la peine de ça. Le C5 convertase aussi c'est un enzyme alors c'est un enzyme le C5 convertase qui catalyse la présence tout simplement de C5A. Le C5A شنو هو c'est un anaphylatoxine بحال le C3A le C5A. Le C3A anaphylatoxine le C5A c'est un anaphylatoxine. Le C3B c'est un opsonine. لو سي 5 بي غنشوفوا الدور ديالو ماشي اوبسونين بالضبط مي كيشكل لنا واحد دونك هنا نهضروا على لاكتيفاسيون اون كاسكاد كيبقى جايه هو لو سي 3 بي الاول غيبقاو يتجمعوا كاملين حتى يوصلوا لو سي 5 بي 9 ها هما فينهم لاكتيفاسيون شنو هي ديالو ها هي فين دونك كيجيو واحد لا سيلول ها هما كيتجمعوا بحال هكا كيجي الاول كيتجمع ها هما هذه هي لا ممبران هذا لا ممبران د واحد لا سيلول سيبل وبيان د واحد البكتيري كيتجمع الاول كيجي حداه الثاني وكيتجمع الثالث الرابع الخامس دونك بحال هكا حتى كيتشكلوا بالتسعود بهم كيشكلوا لنا واحد لابور ثقوب في la membrane de la cellule cible. Donc, va perforer tout simplement ou bien va perturber les échanges intracellulaires et extracellulaires de la cellule cible. Donc, هاد la cellule cible هذيك غيدمر لا les échanges ديالها ما غتبقاش les échanges ديالها équilibrés l'homéostasie ديالها non vont perturber les échanges de la bactérie. Alors, la bactérie, elle finit par mourir. دونك فهمنا دابا دونك نقدروا نفهموها من هاد الشيما هادي كلشي دونك عقلوا الاخوان على هاد الشيما هادي دونك لا بريزونس دو 3 فوا داكتيفاسيون لي 3 فوا داكتيفاسيون دو كومبليمون هاد لو سيستيم هذا دو كومبليمون il est caractérisé par la présence de 3 voies d'activation la voie classique la voie d'électine et la voie alterne. Ces 3 voies d'activation convergent اي انهم كيصبوا في نفس الاتجاه كيتعاونوا كاملين ماشي كيتعاونوا كل واحد فيهم دونك كيصبوا كاملين دونك هذا كيعطينا لو سي 3 كونفرتاز هذا كذلك غير كيقطعوا طرق مختلفه وصافي حنا ما عندنا ما نعملوا بهاد لي ديتاي حنا نفهموا غير الفكره الاساسيه دونك converge vers la production de 2 enzymes converge vers la production C3 activation du complément converge vers la production de deux enzymes le C3 convertase le C5 convertase le C3 convertase capable de cliver le C3 c'est un protéine plasmatique عقلتوا عليه
c'est une protéine plasmatique, le C3. Le C3, le C3, c'est une protéine plasmatique capable de cliver cette protéine en deux petites protéines qui sont juges. Le C3 convertase. Ces trois voies d'activation permettent la formation de deux enzymes. L'un, c'est le C3 convertase. Le C3 convertase capable de cliver le C3 en C3A et C3B. Le C3A, tout simplement, c'est un anaphylatoxine. Alors l'anaphylatoxine agir sur la dégranulation des masses. هادشي كامل غنشوفوه مكتوب غير دابا كنقول لكم باش تفهموا الشيما. agir sur la dégranulation des mastocytes des PMB et des PNE. علاش كنقول هاد لي سيلول هادوما بثلاثه لانه هما اللي شناهم كيتميزوا بدي غرانيولاسيون اللي عامرين هاد لي غرانيولاسيون. باغ اكزومبل مثلا كتلقى لا سيلول بحال هادي دونك كل مره خصني نبقى نشير هاد الامور هادي. دونك كتلقى واحد لا سيلول باغ اكزومبل بحال هكا. دونك هاد لا سيلول هادي فيها دي غرانيول. Alors, on a des granules tout simplement. Alors, les granules, des médiateurs chimiques de l'inflammation. Une fois les cellules ont des récepteurs pour les anaphylatoxines. Donc, une fois qu'ils ressemblent les anaphylatoxines, donc, مباشرة qui libèrent qui تفرقعوا les granules et déclenchent la cytotoxicité ou bien pour les pathogènes. Alors, c'est ça. Donc, le C3 convertase cliver le C3 pour باش يعطينا des anaphylatoxines et des opsonines. Le C3B c'est un opsonine. Donc شنو كيفاش كيخدم l'opsonine في l'anticorps. Donc et la formation tout simplement de deuxième enzyme après le C3 convertase. Le deuxième enzyme c'est le C5 convertase qui va cliver le C5, le protéine plasmatique C5 en C5A اللي هو انافيلاتوكسين كذلك. الدور ديال لي انافيلاتوكسين ديغرانيلاسيون دي ماستوسيت دي PNE et des PMB. Et le C5B qui atteint le C5A et le C5B. Alors le C5B شنو هو في الأصل؟ Donc le C5B ماشي بحال le C5 le C3B. Le C3B c'est un opsonine donc فيه وقفات. Le C5B non. Donc le C5B va déclencher un complexe d'attaque membranaire كيتسمى هذايا هو le complexe d'attaque membranaire. Donc عقلتوا الإخوان على l'anticorps. كنا وصلنا لواحد الفونكسيون ديالو ما بغيتش نذكرها لكم ديك الساعه. لونتيكور دونك لونتيكور من لي فونكسيون ديالو ذكرناها ولكن قلت لكم غير قراوها ترجعوا ونشرحوها. دونك لاكتيفاسيون دو كومبليمون اي انه كيعمل لنا لاكتيفاسيون ديال الكومبليمون هذا باغ لي زي جي ام اي لي زي جي جي. دونك هاد لي زي جي ام هادوما ولي زي جي جي كيعملوا لنا لاكتيفاسيون دو كومبليمون اي انهم كيخليوه انه ينتج لنا هاد لي كومبلكس داتاك ممبرانير. هاهما لي كومبلكس داتاك ممبرانير. اي ان لي كومبلكس داتاك ممبرانير مش من موليكول كيبدا من لو سي 5 بي هو غادي. دونك حتى كيوصل لو سي 5 تسعود لو سي 5 بي تسعود تو سامبلومون حتى كيوصل نتما. دونك كيكونوا شكلوا لنا واحد البور واحد الباب على لا ممبران دو لا سيلول سيبل. دونك il finit par mourir. دونك هادشي دونك هاد لي زونتيكور هادوما من هاد لي كلاس هادوما لي زونتيكور هاد لي زي جي ام ولي زي جي جي عندهم واحد الدور في لاكتيفاسيون دو كومبليمون. دونك كياكتيفيونا الكومبليمون باش كيعمل لنا هاد لي سيري هادي باش كيعمل اون كاسكاد كيخدم اون كاسكاد وكيشكل لنا هاد لا فورماسيون دون كومبلكس داتاك ممبرانير دو كومبليمون سكون ابل لي كام كيتسموا لي ماك بالانجليزيه. اون فرونسي كنرمزوا لهم بلي كام. Donc le C5 convertase capable de cliver le C5 en C5A et C5B. Le C5A anaphylatoxine, le rôle de l'anaphylatoxine معروف. Le C5B tout simplement complexe permettre la formation d'un complexe d'attaque membranaire بهذه الطريقة هذه يقول permettre la formation bien va permettre le verbe aller. عقلتوا على الفيديو اللي قبل قلت لكم غير le verbe aller le verbe اللي غيجي موراه دائما à l'infinitif. Alors le C3B va permettre la formation, va permettre, le verbe permettre à l'infinitif, va permettre la formation tout simplement des complexes d'attaque membranaire jusqu'à le C5B tsoud pour former un pore. Alors pour former un pore sur la membrane de la cellule cible ou bien sur la membrane des bactéries. Alors la bactérie elle finit par mourir ou bien ce qui déclenche tout simplement la lyse ou bien la dégradation de la cellule cible.
Donc tout simplement, il existe trois voies d'activation convergent vers la formation de deux enzymes. Alors le C3 convertase, عرفنا شنو كيدير كيعطينا le C3A ou le C3B. Donc le C3B se forme d'un opsonine. Le C5 اللي كيعطينا enzyme الاول اللي هو le C3 convertase. هاد les trois voies d'activation كيعطونا l'enzyme الاول اللي هو le C3 convertase والenzyme الثاني اللي هو le C5 convertase qui catalyse la biosynthèse du C5A et du C5B. Donc هذا كيعطينا le C5A, c'est un anaphylotoxine, et le C5B. Alors ce dernier, هذا le C5B هذا ce dernier هذا الأخير ce dernier élément du complément déclenche une séquence de réaction terminale commun, ce qu'on appelle tout simplement créer un complexe d'attaque membranaire, ce qu'on appelle les CAM. Alors, C5 jusqu'à C9. Alors, ce qu'on appelle les CAM, responsables de la lyse cellulaire en formant des pores qui chacun un pore dans la membrane de la cellule cible. Alors, la cellule cible va finir par mourir. Alors, le système de complément agit aussi sur neutralisation, neutraliser. Alors, quelques peptides qui apparaissent. Donc هضرنا دابا هنا على لي زوبسونين tout simplement. تكلمنا هنا على لو سي 3 بي شنو كيدير كومبليك فورم ان كومبلكس داتاك ممبرانير وتكلمنا على لو سي 3 بي قلنا بانه ان اوبسونين لو سي 5 ا لو سي 5 ا ولو سي 3 ا ما تكلمناش عليهم دونك ها هما يجي الاشاره عليهم كيلكو بيبتيد كي اباريس وبعض لي بيبتيد اللي كيظهروا اصلا au cours de l'activation du système du complément. L'activation du système du complément entretient la réaction inflammatoire entretiennent la réaction inflammatoire puisqu'il active la dégranulation des mastocytes. Donc, la dégranulation des mastocytes, il s'agit de C3A, de C4A et le C5A. Tout simplement, ce sont des anaphylatoxines. Les anaphylatoxines, tout simplement, ils sont capables de dégranuler ou bien faire la dégranulation. شوف الإخوان دائما مورا دو مورا pour مورا le verbe مصرف دائما le verbe اللي وراهم à l'infinitif مورا دو مورا pour ومورا un verbe conjugué par exemple le verbe aller. دونك باش تكتبوا واحد الجمله مفيده دونك عارف ان كاين بعض الاشخاص اللي يقول لي هادشي باين دونك مي كاين بعض الاشخاص مساكن اللي ما عارفينش هادشي دونك حظ موفق. دونك بصفه عامه لي 3 voies d'activation impliquent les différents éléments بزاف les éléments اللي كيدخلوا فيها. donc les 3 voies d'activation impliquent plusieurs éléments. ها هما plusieurs éléments كل واحد عنده les éléments ديالو. دابا غنشوفوهم غندرسوا كل voie على حده وغنشوفوا les éléments ديالو مناش كينطلق. alors les 3 voies d'activation impliquent différents éléments du complément aboutissent à la formation de deux enzymes. في الاخر كيعطونا la formation de deux enzymes aboutissent à la formation de deux enzymes ou bien convergent. عقلنا le verbe ديالنا aboutissent ou bien convergent à la formation de deux enzymes qui vont entraîner qui vont le verbe aller هما هاد les deux enzymes هما vont donc نستعملوا vont qui vont entraîner le verbe à l'infinitif qui vont entraîner un cascade d'activation كيشكلوا لنا واحد cascade d'activation tout simplement qui va entraîner par la suite la lyse de la cellule cible ou bien la lyse cellulaire. Donc tout simplement, le première voie, c'est la voie alterne du complément. Alors on va étudier un petit peu la voie alterne du complément. Alors la voie alterne du complément tout simplement va démarrer. Alors un jaune هنايا. Donc فين هو la voie alterne la voie alterne. ها مناش كيبدا le C3. Donc la première dialogue donc باش كيبدا donc se démarre la voie alterne se démarre à partir du C3 par un clivage spontané du C3 كيوقع عندك C3 tout simplement un clivage spontané donc le C3 la voie alterne c'est le première voie donc اللي كيوقع له un clivage spontané un clivage عقلوا على هذه un clivage spontané du C3 tout simplement un clivage spontané de le C3 هذا donc maintenant كيوقع له le démarrage باش يعطينا tout simplement pour la genèse de la C3 convertase. هذا هو اللي كيهمنا هادشي كامل من اجل لا جونيز الولاده لا نيسونس ديال هاد C3 convertase qui produira davantage de C3B اللي كيعطينا لي C3B ou les C3A et tout simplement راه كاملين هاد لي فوا كيصبوا في نفس الاتجاه هو la production du C3 convertase et la production par la suite du C5 convertase et la production عاوتاني ديال le C5 convertase. Alors la voie الثانية اللي هو la voie classique du complément démarre par l'interaction anticorps antigène. La voie classique نشوفوا la voie classique كيبدا بواحد l'interaction عقلوا على هادشي اللي كنقول l'interaction antigène anticorps هاد l'interaction. دونك هادو ما فيهم بزاف ديال لي ديتاي انا كنعطيكم دونك تو سامبلومون غير الاساسيات هادشي كامل ماشي مهم دونك سي با امبورطونط كاينلاش اصلا تتشوف فيه. دونك انتيجين انتيكور دونك سي لا بروميير كيبدا démarre par l'interaction anticorps antigène puis
puis un cascade d'action من بعد كيدوز واحد الكاسكاد d'action tout simplement باش كيعطينا عاود حتى هو لو سي 3 كونفرتاز باش كيعطينا باش الاساس هو اننا نحصلوا على لو سي 3 كونفرتاز و لي سي 5 كونفرتاز لو سي 3 كونفرتاز هو لو سي 3 كونفرتاز اي لو سي 5 كونفرتاز هذا هو الاساس اننا نحصلوا على هاد لي دو انزيم هاد لي 3 فوا داكتيفاسيون كاملين كيصبوا في اتجاه واحد اننا ننتجوا هاد لي دو انزيم دونك دابا نشوفوا لا فوا دي ليكتين Donc la voie alterne, باش كيبدا الإخوان نعاودو مباشرة في البلاصة. Donc la voie alterne se démarre par un clivage spontané du C3, un cascade d'activation tout simplement permet la formation du C3 convertase et du C5 convertase. Alors nous la voie classique. La voie classique se démarre par une relation antigène-anticorps, un cascade d'activation et entraîner la formation de simplement de C3 convertase et le C5 convertase. Le C3 convertase tout simplement et le C5 convertase. Le démarrage de la voie des lectines. Le démarrage de la voie des lectines par deux choses. Par les MBL tout simplement ou par les CRP. Alors par les CRP, démarre par les MBL synthétisés par le foie. On a dit قبيله شيرنا ليهم قلنا بانهم كيتنتجوا في لي فوا هاد لي MBL. Alors ce sont des mannose binding lectine et le CRP creatine protein. Alors, synthétisés dans le foie reconnaissent des polysaccharides à la surface d'une bactérie. Alors, la bactérie, à la surface d'elle, à la surface, donc, elle a des polysaccharides, tout simplement. Donc, les polysaccharides, les récepteurs pour les polysaccharides. Les MBL capables de se lier à ces récepteurs pour les polysaccharides. La bactérie, elle a des récepteurs pour les polysaccharides. La surface d'elle. Donc les MBL capables de se lier à ces récepteurs. Nous reconnaissent des récepteurs pour les polysaccharides. Les MBL reconnaissent des polysaccharides à la surface d'une bactérie. Donc le CRP reconnaissent les polysaccharides. Reconnaissent les sucres. Les sucres à la surface des bactéries. Alors à la surface des bactéries, on a tout simplement des récepteurs pour les sucres. Les CRP, elles sont capables de reconnaître les récepteurs à la surface des bactéries pour les sucres. Donc, كل voie باش كيتميز le démarrage